Carlito Papa pour la troisième fois, femme Erika Fleury a accouché. Carlito est l'heureux papa de trois enfants. Ce dimanche 15 janvier, le youtubeur a posté un adorable cliché sur sa page Instagram. Pour annoncer l'arrivée de son troisième enfant, un autre petit garçon, qui fait désormais le bonheur de ses parents. Mon troisième fils est né ce matin. Ce poste est sponsorisé par un amour indivisible et éternel. A-t-il écrit, en légende de la photo qui représente la main de son bébé, sans dévoiler son visage. Une nouvelle qui a ravi ses quelques 3 millions d'abonnés et notamment des personnalités qui se sont empressées de lui adresser leurs félicitations, à l'image de Camille Combal, Arthur, Edouard Barre, Franck Gastambide ou encore l'ancienne Miss Météo de Canal Plus Ornella Fleury, qui n'est autre que la belle-sœur de Carlito. C'est en juillet dernier que le fils de Guy Carlier avait annoncé l'arrivée de son troisième enfant. Grâce à une vidéo publiée sur sa chaîne YouTube, dans laquelle il dévoilait la nouvelle à son acolyte McFly. Très ému, ce dernier avait immédiatement appelé Erika Fleury, l'épouse de Carlito, pour la féliciter. Déjà papa de deux fils, prénommés Jonah et Étienne, Carlito, qui n'a pour l'heure pas dévoilé le prénom de son troisième fils, vit le parfait amour avec Erika Fleury depuis plus de 10 ans. Nos femmes étaient là quand les tapis que nous foulions n'étaient pas rouges. Et elles nous ont toujours encouragés. Sans Tiffany et Erika, rien n'aurait été possible. Nous ne sommes pas des mondains. Quand on rentre à la maison, avec nos enfants et nos femmes, on ne parle pas de stars, ni de YouTube. Il faut garder ce sanctuaire, sinon tu peux devenir très vite fou, avait expliqué McFly dans les colonnes du Parisien. Il y a une semaine, Erika Fleury avait eu droit à une magnifique baby show organisée par Ornella Fleury et avait posté quelques clichés sur sa page Instagram, sans que ses abonnés ne se doutent que sa petite merveille arriverait à peine quelques jours plus tard. Une famille unie et comblée.